Nih teman-teman, ini ada hewan, ekornya itu bercabang dua. Ini di daerah sini biasanya harganya itu cukup lumayan mahal, tapi nggak tahu kalau di daerah teman-teman apa seperti itu. Ini kelihatannya betina ya, badannya gemuk banget. Ini nyarinya sulit sekali. Ini kalau di daerah saya biasanya kalau ada yang tahu biasanya akan diburu. Dia tenang melihat ke sini. Lihat reaksinya. Itu tenang dia. Ini ngambil videonya saja sulit banget. Ini kalau ada yang mau beli, harganya cocok. Ini akan saya jual. Ya, kita lihat saja nanti teman-teman berapa sih harganya. Dia tidak mau bergerak. Hewan ini begitu tenang, tidak takut sama sekali. Hewan ini cukup tenang. Ini masih di alam liar teman-teman, belum saya tangkap. Kalau saya lihat secara langsung hewan ini mungkin 15 tahun bisa cuma satu kali.
nggak tahu ya, hewan ini sebenarnya itu bertelur dulu apa gimana, saya tidak tahu. Tubuhnya gemuk banget ini, nggak tahu habis makan apa lagi hamil atau gimana.